Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June 18, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Mualkawi khua ZRA pawl umhmun an khuar sal. Chinram pantu ralhrang hmai an nor thei lo. Matupi peng ah tlawng cauk hrekkhat an bawm. Malaysia raltlan kuat tlung lo dingah ACR in an dil. Iran mipi an khuapi an suahsan rero zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Mualkawi khua ZRA pawl umhmun an khuar sal. Chin ramkulh saklam Tonzang peng Mualkawi khua ah Zomi Revolutionary Army, ZRA ralthuam kai pawl cu hmunram nor in umhmun an khuar sal tiin CDF Tonzang ralthuam kai lam cun an sim. CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun Chin ramkulh Tonzang le Cikha khuapi karlak Mualkawi khua ih ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak cu a liamcia June ni 9 sun ah kannih Chinland Council sungtel CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun luhcil in kan rak do ih ZRA kut sungin felfai tein kem kan laksak thei. Asinain hmunram um tualsung mipi pawl kan zawnruah tuk ruangah cuih ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak kan laksakmi ahcun umhmun kan khuar lo. ZRA ralthuam kai pawl cun cucu caan ṭha a la in tu ah Mualkawi khua kem an tuah ih ngetkho deuh ih umhmun an khuar vivo ruangah sualsuai in cangvaihnak khal an tuah rero zo. CNF, CNA ralthuam kai sung ih tel ralthuam kai innsang pawl khal khua ihsin an dawisuak ih innsang pa bik khal an kaih hnuah nasa tukin an hrem in an vua. CDF Tonzang ralthuam kai dinhmun in Mualkawi khua ah ralthuam kai pawl kom pahnih umhmun khuar in um lo a ṭha bik ih tualsung mipi pawl zawnruahnak thawn kem tuah lo dingin kan kham a si. ZRA ralthuam kai pawl in tuiṭum ih thusuahnak kan tuahmi an thlun duh lo ih sualsuah lam ih cangvaihnak an tuah a si ahcun operation cu operation vekin ralthuam thawn nasa zetin kan cingfel thlang ding a si tiin CDF Tonzang ralthuam kai lam cun an sim. Mualkawi khua ih ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak cu a liamcia June ni 9 sun ah Zu Mumung operation hmin in CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun nai 1 sung luhcil in an do ih ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak an rak laksak thei tlunah ZRA ralthuam kai minung pahnih an thenfai ih ralthuam laksak ngahmi an neih thu khal CDF Tonzang ih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chinram pantu ralhrang hmai an nor thei lo. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin ramkulh Tidim peng Kali le Tidim motor lamzinpi ah dothlengnak sualtu Chin ralthuam kai pawl in nasa zetin an rak do. Kap hnih karlak doawknak thlakhat a kim cuahco zo nain ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah ralhrang kawngsil pawl cu Kali khuapi ihsin peng 15 hlatnak tiang lawng an thleng thei lai tiin hmunram um thuthang cun June ni 17 zan lamah an sim. Ralhrang donak sung ih tel mipi ralkap pakhat cun Strategic Commander telin ralhrang thazaang mipum 500 tlun pawl cu a liamcia May ni 20 sun ah Sakai ramṭhen Kali khuapi in Chin ramkulh lam pan in hmunram an nor ih kannih Chin dothlengnak sualtu pawl cun Kali le Tidim lamzinpi ah June ni 17 sun tiang thlakhat zikte kan do. Cuih kap hnih karlak doawknak ah ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah ralhrang kawngsil pawl cu hmailam pan thei nawn loin Kali khuapi thawn peng 15 hlatnak tiang lawng an thleng thei lai. Lamzin ah nasa tukin an hrantang. Tuisun ni tiang kap hnih karlak doawknak a um rero lai. Ralhrang kawngsil pawl cu mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah ralhrang thazaang khal an bet aw rero. Kali khuapi in Taingen tla cu bike thawn nai 1 feh hman a ti lo. Asinain ralhrang kawngsil pawl cu hmailam pan thei nawn loin kan kharhkhum thluh thei. Kali ihsin peng 15 tiang lawng hmailam an pan thei. Cu hmanah hmainor phah dungsip phah tiin an um rero. Thlakhat zikte doawknak sungah ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam. Cuih tlunah ralhrang nunglai kan kai ngahmi khal a um. Ralhrang kawngsil pawl cu thazaang an bet awk rero vekin Chin ramkulh Tidim maw, asilole Chin ramkulh Falam peng lam an pan ding timi cu theihfiang a si hrih lo tiin ralhrang donak sung ih tel mipi ralkap pakhat cun a sim. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl cu Kali khuapi Punsang tlawng ihsin Kali le Tidim lamzinpi lam ah ralthuampi an kap rero ih Khaikham khuapi palik kem kiang Kumai ralhrang kawngsil pawl check gate khal ah ralhrang thazaang an bet aw. Kali Punsang tlawng kiang khal in ralthuampi an kap. Sethmuh zung lam khal ah doawknak a um phahphah tiin ralhmai thuthang cun an sim. Hi thu ah bomnak petu pawlkom pakhat sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun tuvekin ralhrang le dothlengnak sualtu karlak ih doawknak ruangah Kali le Tidim lamzinpi par ih um Hriangzing, Mualpi, Theizang, Khaikham, Taingen le khuate telin Kali khuapi tlanghram ih um Laitaya veng, Sethmuh zung veng le Ciauku lamzin ih tualsung mipi minung 3000 tlun pawl khal beunak hawl in a him ding ti an ruahnak hmun ah an tlan thluh. Tuihsun ni tiang inn lamah an kir thei hrih lo. Semhmu zung kiang ih tualsung mipi a tam sawn pawl khal ral an tlan thluh. Hlaitaya veng, Khaikham veng, Kali le Tidim lamzinpi par ih tualsung mipi pawl khal beunak hawl in ral an tlan thluh tiin bomnak petu pawlkom pakhat sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Chin ramkulh sungah Chin dothlengnak sualtu pawl cun Falam, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cindui, Naring, Rihzua, Uibula, Surkhua le Maki Ingnu pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai zet ih an lak thei hnu ah anmai kilvennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralthuam kai pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak thei ih anmai kilvennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Tufang ah Chin ramkulh Hakha, Thantlang, Khaikham, Tidim khuapi lawngah ralhrang kawngsil pawl an um ih Chin ramkulh sungin ralhrang dawi hlo thluh dingah a ranglam in hmalaknak kan nei ding a si tiin Chin dothlengnak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. Matupi peng ah tlawngcauk hrekkhat an bawm. Chin ramkulh Matupi peng sungah caan karlak fimzirtu siasiamah le fimzirtu tlawngta pawl hrangah tlawng hmanmi cauk thar le tlawng inn thilri hrekkhat pawl cu June ni 1 sun ah Future Hope Foundation pawl in bomnak an pe. Chin ramkulh sungah ralhrang kawngsil pawl cun sualsuai cangvainak an tuah tlunah a ngah theimi lamzin hmangin tualsung mipi siatsuahnak le lamzin an phihsak ruangah Chin ramkulh Matupi peng sungih fimzirtu tlawngta pawl cun tlawng hmanmi cauk pawl lei theinak ding ih harsatnak an ton ruangah bomnak petu Future Hope Foundation pawl ih bomnak an pek thu ṭuanvo neitu pawl in June ni 16 sun ih an thusuahmi ihsin theih a si. Future Hope Foundation pawl cun KG hrangah textbook kimin set 30, phun khat hrangah textbook kimin set 30, phun hnih hrangah textbook kimin set 30, phun thum hrangah textbook kimin set 30, phun li hrangah textbook kimin set 30, phun nga hrangah textbook kimin set 15, phun ruk hrangah textbook kimin set 15, phun sarih hrangah textbook kimin set 15, phun riat hrangah textbook kimin set 15 le phun kua hrangah textbook kimin set 15 pawl an bawm ih whiteboard le white pen pawl khal bomnak an pe. Future Hope Foundation pawl ih an bommi tlawng hmanmi cauk le thilri pawl cu khuasung ih ṭuanvo neitu Board of Education pawl in an kut sungih a thlenfel zo thu khal an sim. Future Hope Foundation pawl cun Chin ramkulh Matupi peng, Tangku A, Tangku B, Pakhing khua, Congthia khua, Thisawng khua le Zakam khua pawl ah a liamcia May thla khal ah whiteboard pasarih, white pen le duster pawl khal a rak bawm zo ih April thla sung khal ah Thisawng, Congthia le Khuangan khua ih middle tlawng pawl ah whiteboard pali an rak bawm dah zo. Pehzom in tualsung mipi pawl dinhmun in nanmah le ti theinak zawn ciar in bomnak in pe dingah le bomnak pek nan duh a si ahcun Future Hope Foundation page hnenah in pehtlaih thei ringring a si tiin bomnak petu Future Hope Foundation lam cun an sim. Ralhrang kawngsil um nawn lonak Chin ramkulh Matupi peng sungah beunak hawl raltlantu hrekkhat sungin mah inn le lo ih tlung zotu an um vekin tufang ah Matupi peng sungah fimthiamnak zir in tlawng a kai rerotu tlawngta minung 2000 hrawng an um tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Malaysia raltlan kuat tlung lo dingah ACR in an dil. Malaysia ram sungih thleng Myanmar raltlantu pawl cu Malaysia ram ih thuneitu pawl in kai in an khua le ram ih kuat tlung lo dingah Kuala Lumpur khuapi ih Alliance for Chin Refugee, ACR chairman cun June ni 16 sun Kuala Lumpur khuapi an tuahmi leitlun raltlan nipi thawn pehpar aw in press conference an tuahnak ah ACR chairman James Bawi Thawng Bik cun Myanmar raltlantu pawl hrangah dilngennak a nei. ACR chairman James Bawi Thawng Bik cun Myanmar ram ihsin Malaysia ram sungih thleng beunak hawl raltlantu pawl hi rammi sinak duh ih umtu pawl kan si lo. Theihpinak le kilhimnak ngah duh ruangah Malaysia ram sungih thlengmi kan si ruangah suahsemnak khua le ram ih in kuat tlung lo ding khal in ruahsannak tum bik kan nei a si. Kan ih beunak hawl raltlantu pawl cun hril dingmi ti tikah ralhrang kawngsil pawl ih hmuhsuam nautat hrem kan tuar ding maw, asilole kan thi sawn ding timi lawng hril ding kan nei. Myanmar ram sungah cun ziang tikah kan thi ding timi kan thei lo. Hrekkhat innsang pawl cu sungkua kim in rawl an ei lai caan ah ralhrang kawngsil pawl ih bom thlakmi le ralthuampi an kahmi ruangah an nunnak a liam. Hi pawl hi kan ruahmi le kan zum hmang ih kan simmi an si lo. A tak ih thlengmi pawl an si. Cuih tlunah Myanmar ram ihsin Malaysia kan rat tikah thihnak khamtlang pal phah in kan ra nain Myanmar ram sung ih kan um ahcun thi ding ih lethmat ṭhu rerotu thawn kan bang aw a si. A liamcia May ni 28 sun khalah Malaysia ram immigration zungpi pawl cun hremnak pe in Myanmar ram ih an kuat tlungmi Myanmar rammi le sa minung 80 pawl cu dik lo zetin thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in an kai ih an innsang pawl thawn tuihsun ni tiang zianghman pehtlaih awknak an nei thei lo. Hihi kuat tlung tongtu Myanmar rammi le sa pawl in a tak ih an tonmi a si ih thinnat um zetmi pakhat khal a si. Curuangah Malaysia ram hnen ih zaangfah dilngennak kan lo nei duhmi tla cu ziangti kan um khalah in kai hlah uh kan lo ti duhnak a si lo. Kan ram in kuat tlung lo dingin zaangfah dilngennak kan lo nei duhmi a si ih kuat tlung tongtu pawl khal Malaysia ram telin ramdang ah an tlansuak thluh thotho ding. Myanmar raltlantu pawl hnangam zet ih kan um theinak dingah ramsung buainak pawl cingfel in rualremnak a um theinak dingah bomnak in pe hrih hram uh tiin ASEAN chairman a simi Malaysia hnenah zaangfah dilngennak kan lo nei duh ngaingai a si tiin Kuala Lumpur khuapi ih Alliance for Chin Refugee, ACR chairman James Bawi Thawng Bik cun leitlun raltlan nipi thawn pehpar aw in press conference an tuahnak ah Malaysia ṭuanvo neitu pawl hnenah dilngennak a nei. ACR chairman James Bawi Thawng Bik ih dilngennak a tuahmi cu Malaysia ram sung ih hrambunmi Selayang khuapi Rohingya hotu Rafiq Ismail khal in a lungkimpi zet. Anih cun Malaysia rampi dinhmun in Myanmar rammi le sa an ram in an kuat tlungmi hi thihnak lamzin an zawhter thawn a bang aw a si tiin Rohingya hotu Rafiq Ismail cun a sim. Iran mipi in an khuapi an suahsan rero zo. America President Donald Trump cun tualsung mipi minung ting 100 kiangkap umnak Iran khuapi pakhat a simi Tehran khuapi ih tualsung mipi pawl cu a ranglam in khuapi suahsan thluh dingah amai Truth Social ihsin ralrinnak a pe ih ralkap thazaang tam zet thawn Iran a dotu Israel Prime Minister Benjamin ih ralrinnak a pekmi ka pompi a si tiin a ngan tel. President Donald Trump hin a cangami le ralrinnak a pekmi ah ziangkim thufelfai a ngan tel lo. Tufang ah Iran khuapi pakhat a simi Tehran khuapi ah hin tualsung mipi minung ting 100 hrawng an um. Iran ram in theihpinak zianghman ngah loin nuclear ralthuampi an tuahmi siatbal thluh dingah tumtahnak thawn tuvekin dovawknak kan fehpimi a si tiin Israel lam ih thusuahnak an tuah hnuah tuvekin President Donald Trump cun Iran ram Tehran khuapi ih tualsung mipi pawl ralrinnak a pekmi a si. Israel ralkap pawl cun Tehran khuapi district pakhat ah tualsung mipi pawl tlan thluh dingin a hlan deuh ihsin ralrinnak an rak pe zo. Israel pawl in tuihṭum ih ralrinnak an pekmi hi Gaza khuapi hmalaknak an tuahmi thawn a bangawknak zawn tampi a um. Iran ram pawl ih thutluknak cu Gaza khuapi kah awknak telin Middle East hmunram ih a cang reromi buainak pawl ih ramri kauh ding hrang tlak niamter ding ih fehpi dingah kei cun Iran ram hnenah forhfialnak ka pe duh ngaingai a si tiin President Donald Trump cun G7 pawl thawn thusuahnak an tuah. Israel le Iran dovawknak ah President Donald Trump cun Iran hnenah nuclear tuah lo dingin lunggimnak hminkhen ngan dingah a forhfial bet rero nain Iran hruaitu lam cun President Donald Trump ih thurawn pekmi an thlun duh lo ruangah Donald Trump cun Iran mipi pawl an him theinak dingah an khuapi suahsan dingin a theihter hai ih mipi tam zet pawl cun an khuapi an suahsan rero zo. Israel cu mipi tuar tuk lo dingin Iran ih ralthuam retnak, nuclear tuahnak hmun, ralthuam umnak hmun pawl an kap rero nain Iran cun Israel mipi pawl khal hrial lo ih an kah ruangah Israel mipi pawl khal in an tuar zet. Iran pawl in Israel mipi an kah rero lai ah Israel lam cun Iran ih ralthuam retnak pawl bat hrim in an kap rero tiin Reuters thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.